Jai! Tipra Motha ki! Jai! Main administrative building, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council o kwbangma kok chapmung ni hinwi manya, kokrok salaikha chwng, hwnkhe chwngno kwbangma motharok bo chwngno yachakha. Hwnkhe aboni bisingtwi tini jotono hwnkhe chwng administrative building ni je samung tangnairok, okra samung tangnairok borok chwngno yachakha. Hwnkhe chwng borokno chwng bai kwdalwi tai chwngbo borokni kokrokno khwnawi tai chini je strategy tongmani ADC amchaio, abono twi chwng panda kaisa manjak laiwi borok chwngno yachak phuru o kokrok chwng salaikha. Hwnkhe chwng sakha, chwng joto ADC amchaini samung tangnairok, tangphangrokno chwng koikha. Chwng phaimani kwtal, tai samung tangnai chwng lukurokni bagwi. Borokno chwng bai kaham khlai cooperation khlainani bagwi chwng borokno koikha. Tai borok bo chwngno kok rikha, cooperation khlainani bagwi. Hwnkhe tai tini je satjon EM tongmani, EM rokni bo borokni samung tangnani bagwi doptor rok baglaijakha. Hwnkhe phainai 27 tarigo, 27 tarik April, je MDC rok tabukbo swmai tangyakho, borokni swmai tangmani bo 27 tarik April o wngnai. Hwnkhe chwng lukurokni thani koimung abono, Tipraland no twiwi Tipra Motha, ADC ni Tipraland, Greater Tipraland kainwino aro subai sana nango, abo tai ang tabuk saliya. Omono twiwi Tipra Motha ADC o sorkar khakha, ADC o phan mankha, power mankha. Aboni bagwi chwng lukurokno hambai rio. Tabuk chini kainwi naharmung. Kaisa naharmung hwnkhe Greater Tipraland no twiwi manyasak manyasak Lok Sabha, tai chwng abono twiwi samung tangnani. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe ADC o chwng Executive Council, Executive Committee form khlaikha. Omoni bisingtwi khlaiwi chwng lukurokni bagwi samung tangnani, je samung tangmani bisingtwi khlaiwi lukurokno chwng sep rwnani, lukurokno chwng chini je uansukmani bisingtwi khlaiwi, uansuk tangni bisingtwi khlaiwi chwng samung tangnani, agriculture, horticulture, PWD, jemon surungmani, education, science and technology, forest, jotono chwng abono twi amjok nailainai, tamo tamo chwng sep riwi man, tamoni chwng achuk drop tabuk. Hwnkhe phainai sal rogo teibo sai mannai, chini samung tangmani goron, tei chini yapri, Tipra Mothani yapri, semung, tei borokni bagwi chwng kha rwi samung tangnai, aborok chwng salaikha.